valitseb kõrvalteedel, need on kitsas ja rööpas. Prangli saarel Tallinna lahes on aga nii, et üks auto mahub korraga tee peal liikuma ja ega kuhugi eriti pöörata ei ole. No ega siin maasturitega saab läbi, ega siin ühe sillaveoga ei ole eriti midagi teha. Jah, kesiselt on aetud lahti küll need teed, aga mis teha. No kui palju need masinad siin praegu on, mis ikka hommikul ka võitmas käima lähevad, et ei pea ootama, kui naabrimest tuleb annab täkku või midagi sellist? No ütleme, et üks 10 tükki, 10 ringis või rohkem, 11, 12. Kuidas see liiklus teil käib, kui vaatad, et teine mees tuleb kaugelt vastu, siis tuleb ikkagi kuskilt leida mingi hoovi sissesõidutee ja teine mööda lasta? No eks ikka jah, peab sättima, et kõik ühe korraga lähevad sadamasse ja ühe korraga tulevad tagasi. Et siin käib oma selline liikluseeskiri kehtib, et siin nagu päris suure liikluseeskirja järgi ei saa sõita. Jah, ega siin peab vaatama. Tegelikult on aga saar väga autostatud ning ega kohalikud eriti sinna neid juurde ei taha. No jah, eks see väike hirm on ikka, aga me nüüd ajame selle uue laeva asja ja et siis saaks niisuguse praami, mis ei võta neid autosid peale, ainult ühe auto kohaga. Projekt on juba valmis ja võib-olla siis läheb varsti ehituseks lahti. Milline on aga saare rahva suhtumine liikluseeskirja rikkumisse? Kui palju neid liiklusõnnetusi siin toimub, mis jäävad ka suurtele peremeestele mandri peal märkamata ja politsei teada ei saa? No ei tea, neid ei ole siin olnud eriti. Kõik on ikka rahulikud ja teavad? Kõik, mis on olnud, see suuremad asjad, need ikka tulevad välja, aga salaja ei saa midagi. Mõni asi äkki jääb saladustega. Saare asi. Ei tea, kus tegijaid, seal nägijaid. Ka sellisel külmal talvel nagu praegu on kõige popim sõidurist saarel mootorratas. See pole ka ime, sellega on kõige lõbusam ja mugavam mööda küla lasta. Tõsi, tõukekelke on ka. Saates tuleb